Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Sahabat Kadaluarsa. Kali ini akan memberikan tips dan pengalaman pribadi ya teman-teman, mengenai manfaat dari ini ya. Teman-teman pasti tahu ini apa. Ini itu gula merah ya teman-teman. Ternyata gula merah ini sangat bermanfaat bagi kesehatan kita ya. Gula merah merupakan salah satu bahan pemanis yang biasa digunakan pada berbagai menu makanan dan minuman ya. Kendati demikian, penggunaan gula merah dalam masakan sampai saat ini masih kurang populer dibanding gula pasir. Padahal selain menambah cita rasa hidangan, gula merah memiliki manfaat tak terduga bagi kesehatan. Lantas kira-kira apa ya teman-teman manfaat yang bisa kami dapat dari konsumsi gula merah ini ya? Teman-teman simak saja ya videonya sampai habis agar bisa lebih tahu lagi apa manfaat gula merah ini ya bagi kesehatan. Sebelum kita lanjut teman-teman, jangan lupa menekan tombol subscribe, like, share, dan komen agar video ini kedepannya lebih bisa berkembang lagi ya teman-teman. Kali ini saya akan memberikan tipsnya bagaimana mengatasi batuk dan demam menggunakan gula merah ini ya. Buat teman-teman yang lagi batuk atau demam, jangan dikit-dikit minum obat, Kamu bisa mencoba alternatif obat lain yang lebih alami, enak, dan pastinya tanpa efek samping ya teman-teman. Selain bisa digunakan sebagai pemanis, ternyata gula merah ini juga mampu mengatasi batuk dan demam. Lantaran gula merah ini memiliki sifat dan dapat menekan dahak khususnya untuk batuk kering teman-teman. Ya, biar kamu bisa mendapatkan hasilnya dari gula merah ini sekaligus efek hangat pada tubuh. Kamu bisa minum teh hangat dengan gula merah sebagai bahan pemanisnya ini teman-teman. Jadi teman-teman itu jika batuk atau demam tidak usah langsung minum obat-obat kimia teman-teman, karena ini sangat membantu ya. Ini cukup dikonsumsi saja teman-teman ya. Gula merah cukup dikonsumsi, insya Allah batuk dan demamnya akan sembuh ya. Ya mungkin kali ini cukup sekian teman-teman dari saya. Semoga ini bermanfaat buat teman-teman. Jangan lupa menekan tombol subscribe, like, dan share agar video ini berkembang lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.